bele kolabora hamutuk. I agradese mós ba komisaun ne'ebé ke harii atu ita organiza malu, hodi harii fali ita-nia uma adat ne'ebé ke aat i Estadu la tau matan. Ita hotu iha kontribuisaun atu harii fila fali. Mezmu ke ita tempu ne'ebé ke ladún fasilita ba ita, hanesan ha'u nu'udar timoroan hela iha Oxford servisu. Tanba dala ruma tempu la fó ita atu enkontru, tuir enkontru ne'ebé ke sira komisaun fó sai. Maibé ha'u hanesan reprezentante subdistritu mai atu tuir enkontru ida-ne'e, atu ha'u bele habelar fali ba ha'u-nia kolega sira ne'ebé ke la mai. I ha'u hakarak hato'o de'it agradese ba komisaun ne'ebé ke kria ita-nia amizade ne'e, atu ita kontribuisaun, halo kontribuisaun hamutuk atu hadi'a fali ita-nia uma lulik, uma adat ida-ne'e. Ne'ebé ami suku Soru, ami kompostu ami hamutuk aldeia hitu. Ne'ebé ami-nia maluk balu ne'e mak hela iha Oxford laran ne'e, ema na'in hira de'it. Mas maioria ne'e hela fora husi Oxford. Balu hela iha Scotland, balu hela iha Irlanda, balu hela iha London, balu iha área seluk. Agora meius ne'e mak ami utiliza atu rekolla dadus, atu foti ami-nia ema sira-nia naran mak, meius ne'e fasilita liu ami mak liuhusi Facebook ou média sosiál. Liuhusi ne'e tanba ami mós iha ami-nia grupu rasik, grupu ne'e ami bolu naran Solamo. Ne'e ami-nia grupu ne'e ami utiliza hodi kontakta malu mais fasil. Entaun ami liuhusi ne'e, ami tenta koordena malu. Ou balu, ami la hatene nia Facebook, ami-nia númeru iha, nia númeru telemóvel, ami liga ba sira diretamente, hodi hatete ba sira kona-ba programa komisaun nian, ne'e ami, meius ne'e ami utiliza hodi dadus, no dadus sira ne'e mak ami foti to'o agora, ami hamutuk provizóriu, hamutuk ema cento e tal pessoas. Cento e tal pessoas ne'e, ami la konta, ami la seidauk konta ho ema ne'e mak hanesan férias ba tiha Timor, depois de situasaun pandemia ne'e akontese, sira seidauk mai, ne'e ami la konta, ami konta de'it ho ema sira ne'e mak agora daudaun hela iha UK ida-ne'e. I ami komunika ho sira katak sira hein de'it husi parte ami komisaun, ou hanesan nu'udar reprezentante husi suku nian, hein de'it husi rezultadu finál husi ami, para sira atu, bainhira sira atu kolabora, sira atu kontribui ne'e, ne'e pasu seguinte ne'e ami sei hato'o ba sira depois de reuniaun ne'e. Ami nomeia tiha ema ida nu'udar reprezentante suku nian, neste kazu ami seidauk deside sé mak atu trata kona-ba asuntu finanseiru nian, ou seja, neste kazu tezoureira. Ne'e ami seidauk hatene, mas meius ne'e mak ami sei utiliza, mak ami sei fó ema ne'e, fó konfiansa ba ema ne'e, ema ne'e hodi rekolla osan. Rekolla, meius ne'e nia atu sei utiliza atu rekolla osan, mak nia sei husik hela nia banka, nia númeru da konta, konta bankária ne'e, nia sei publika iha ami-nia grupu page. Be, maioria husi Soru oan ne'e mak iha UK laran ne'e asesu hotu, mas keta balu la asesu mós, ami sei uza tan meius seluk, hodi manda mensajen liuhusi telemóvel, ou husi pasa fali, husi ibun ba ibun, husi hatete ba nia kolega seluk, ou viziñu ruma, atu hatete ba nia katak, ita ema Soru, ita hanesan nu'udar Soru oan, ita iha obrigasaun, ita tenke kontribui 20 pounds, ne'ebé ami sei rekolla, sei tira ne'e sei fasilita ami lalais atu rekolla osan sira-ne'e. Ami sei loke ami-nia liña koordenasaun hamutuk ho responsavel suku, aldeia no área sira iha UK laran tomak. Sira sei lori deklarasaun ida-ne'e ho formuláriu ne'ebé mak ami prepara ona ho ida-idak nia kódigu, área ida-idak ninian, suku no aldeia, área ida-idak nian. Atu nune'e imi sei iha konfiansa ba imi-nia responsavel ida-idak ninian atu bele rekolla imi ninia kontribuisaun husi imi-nia área.